Malih-malih ring channel titiang, Nai Channel. Titiang saking Penyuluh Basa Bali Kabupaten Buleleng, ring galahé sané becik puniki pacang ngaturang tembang Pupuh Ginada Bagus Semara. Sané pinaka pangwacén inggih punika I Putu Hendrayana, S.Pd., Penyuluh Basa Bali sané polih amongan ring Kelurahan Kampung Kajanan, lan sané dados paneges titiang néwék, I Putu Eka Kurniawan, Penyuluh Basa Bali sané polih amongan ring Désa Bakti Sraga. Inggih Ratu Irané para pamiarsa sinareng sami, sadurung lantur durus subscribe channel titiang puniki nggih. Dumugi mawiguna lan rahajeng miarsayang. Uduh cening, cening pianak bapa I Déwa. Eda pesan I Déwa ngangken tekén anggan I Déwané ané paling bisa. Belog lawan dueg I Déwané, depang anaké ané ngangganin. Yén alihang bapa pertiwi ma, waluya sakadi geginan anaké ané manyampan. Geginan anaké nyampat, wantah mersihin sakancan leluu ané ada, sabilang wai, sabilang wai, majanten ada ané madang leluu nyentuh cening. Disuban ilang luu ané sampatang I Déwa makejang, buin teka ané madan ebun. belakang. Nah, kéto nyén cening yén iraga mayang bapa. Yadiastun I Déwa suba marasa ririh, suba I Déwa marasa dueg. Nak enu nyén masih liu ané patut I Déwa sandang plajahin. Inggih Ratu Ida Dané para pamiarsa sinareng sami. Wantah sapunika mungguing daging pupuh ginada sané prasida aturang titiang. Kirang langkung antuk titiang, titiang nunas geng pangampura.